Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 7 tarík Marc 2019, bicíbbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Fattorkillar elakar mazé main bum fuçiyoré Mog duizon moijjé, ar ezzon gáil óiye. Butidongor elakar mazé osinno garí ekkáne Rohingya Musolman duizonoré dholi diyoré mari félaiyé, ar ezzon gáil óiye. ICC kuthor háñtzoinna deligéconor dhái Bangladecór mazé aiyóre foóñsi giyé. Hóboror tofsil. Fattorkillar elakar mazé Ótekkén hoóde fara híyanor dhake murar mazé dargúa aníbolla bóliyoré giyé dé Mog tinzonor bútottu duizon main bum fuçiyoré mori giyói, ar ezzon gáil óiye. Ziyán niki Ótekkén buli hoiyóre fara asé, fara híyan loiyóre 2 mail foijjonto murar mazé hítara haitté dé dargúa ókkolóre aníbolla giyé dé thaimor mazé murar bútore main bum fuçiyoré duizon mori giyói, ar ezzon gáil óiye. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militharir dormiyanor mazé larái solédde thaimot din bodin pablik ókkol guli fuçiyoré, main bum fuçiyoré egeza morat asé. Ehón Mog bagi ar de militharir dormiyanor mazé laráir zoriya 10,000or uore Mog pablik ókkol rifuzi óiye en hoiyóre Mogor partir torfóttun gotá hailla boyan goijjé. Héndilla aró uikká uttor elakar mazé Teye Teppiñ hoóde fara híyanor furan ócoremu ekzonoré osinno manúic ókkolé gotá hailla zoórai diyoré mari félaiyé. Farar ócoremu zibá niki gotá hailla mari félaiyé híbaré Arkan armir torfóttu Bormar decór hókumotor tabbe nogoríbolla, dhalali nogoríbolla bóliyoré yar agottú wanin diyoré egeza siñçí ókkol dil. Ekké fom mazé hítare mari félaiyé. Kessú siyasotoré bafede murubbi ókkolé héite Bormar decór hókumotor militharir tabbe de hétolla bóliyoré Arkan armiye mari félaiyé dé en hoiyóre antas gorér. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Butidongor elakar mazé Kundhain hoóde fara híyanottún tinnúa Ruáingga Musolmanor fuain ókkol motor saikel loiyóre zadde thaimor mazé osinno garíye dholiyoré híntin duizonoré mori giyói ar ekzon gáil óiye. Butidongor elakar mazé Marcor 3 taríkot háñzinna sóuwa baze, ziyán niki Kundhain buli hoiyóre fara asé, fara híyanor Umor Faruk, areggúa Muhammod Huson, areggúa Mamun Rocid, areggúa Acu, hítara tinízon Butidongor thoonottún garí, motor saikel loiyóre zadde thaimor mazé osinno garíola ekkáne hítararé dholi diyé. Dholi doonor zoriya garí saladde, motor saikel saladde dheraibar óite ar ekzon becá-becí duk faiyé. Ar ekzon fal maijjé, fal maijjé dé híteyo gáil óiye. Ziín niki gáil óiye dé manúic ókkol asé, hítararé Butidongor dhaktarhánar mazé loizaiyé. Butidongor dhaktarhánar mazé loigiyé dé thaimor mazé híntin Abdu Zobbor hoóde híba gotá hailla háñzinna mori giyói. Faruk Guramiya hoóde híba gotá hailla biínna 4gúa baze mori giyói. Ziyán niki garíye mari diyé, garí híyan kiyór garí hítara nosine. Ziyán niki garí mari diyé, garí híyane hítararé mariyoré baade Butidongor thoonor mazé góille gái. Butidongor thoonor mazé góilte ziyán niki ful asé, fulor dháke ziyán niki border guard Lunthíngor gáñthi asé, gáñthi híyanor mazé ze honó garí ailé hítara tíya gáraiyóre cek goré, garír nombor ókkol lekí lo. Tóile Ruáingga Musolmanor fuain ókkol mamela óiye dé híyan mazé border guard Lunthíng ókkol nize baze zaiyóre cek goijjé. Cek goríyoré baade hon garíye maijjé border guard Lunthíng ókkole zane, zaniléyo híyanoré aijjó forman nogoré. Maijjé dé garí híyan noóile GEr garí óibo, ar noóile Mogor garí óibo, en hoiyóre kessú siyasotoré bafede murubbi ókkolé hoór. Yián óilde Rohingya Today Newsor report. Bangladecór mazé asé dé Amerikar embasidar loiyóre Bangladecór refuzi ókkol duk failé híinoré modot goré dé, híinor babote Chief Minister zibár nam niki Enamur Rahman asé, híbaye e macór 3 taríkor mazé dol óiye dé thaimor mazé Bangladecór mazé Ruáingga Musolman ókkol ziín niki sára loiyé híinoré zoldittú zoldi zanor malor sekuritir geranti loiyóre sef zon loi Arkan estetor mazé wafes loizaibar babote Amerikar hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibolla bóliyoré híbaye aros goijjé. Bangladecót asé dé Amerikar embasidar loiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar híba dol óiye dé thaimor mazé Ruáingga Musolman ókkolóre modot gorédde yíanor babote becá-becí cúkuriya adai goijjé. modot gorédde yíattún aró Arkan State or mazé Ruáingga Musolman ókkol janor malor security r guarantee loiyóre safe zone loi hítarar ful decittar hók loiyóre wafes zai fare fán Amerikar hókumotor torfóttun ham ókkol gorí dibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Amerikar ambassador e yó Ruáingga Musolman ókkolore janor malor security r guarantee loiyóre safe zone loi Arkan State or mazé wafes dibar babote zendilla kucíc gora fore héndilla kucíc gorí zaiyum en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Burmese News or report. ICC court or háñtzoinna delegation or dái uggúa goto mongolbare Bangladecor mazé aiyóre foóñici giyói. Bangladecor mazé ítara aiccé dé thaimor mazé Dhakar mazé 2 din foijjonto táibo. Hítara aijja Bangladecor Dhakar mazé Bangladecor Law Minister Anisul Hok loiyóre, Home Minister Asaduzzaman Khan loiyóre, State Minister Shahriar Alom loiyóre, ar Foreign Minister or office ottún zimmadar Shahidul Hok loiyóre, dol óiyoré Ruáinggar mamlar babote ICC court or mazé case kúlibar babote ítarar monca hondilla, inor babote mocuwara goríbo. Hítara Bangladecor hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol loi dol óiyoré baade Ruáingga refugee r camp or mazé aiyóre Ruáingga Musolman ókkolore Bormar decor hókumotor zimmadar ókkole genocide goijjé dé mamala inor babote cúndor gorí proof goríbo. Hítara Bangladecor mazé musafir aiccé dé thaim ibár mazé ek sáfta foijjonto Bangladecor mazé táibo. Yián óilde Dhaka Tribune News or report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya.